ẹ ǹlẹ́ ń bẹ̀ ń gbogbo ọmọ káàárọ̀ òjíire nílé lóko lẹ́yìn odi. Èmi Adéronkẹ́ ọmọọba náà ní lórí ìkànnì Òye Yorùbá. Lónìí òwe mìíràn la ó tún máa gbé yẹ̀wò. Òwe ìgbaniníyànjú lèyí tó pa á wípé lásán kọ́ là ń dẹ́tù o, ó lẹ́ni orí rẹ̀ bẹ́tù mu. Kówè yìí jẹ́ ti gbogbo ẹ̀yin àgbà nílé. Lásán kọ́ lèèyàn ń dẹ́tù o, kì í ṣe gbogbo nǹkan la lè ṣe. Ẹni tí orí rẹ̀ bá jẹ́ gómìnà yóò di gómìnà. Ẹni tó bá wá jọ̀rẹ́ gómìnà àbẹ́ni tí wọ́n jọ lọ síléèwé àbí tí wọ́n jọ ṣe kékeré tó bá wá rò pé torí Lámọrin ti di gómìnà èmi náà lè di gómìnà. Ó lè jẹ́ amòfin tí ó yanrantí tí gbogbo ayé ò gbórúkọ rẹ̀, òun ni láti ẹ o. Bí fìlà rẹ ò bá jẹ́ tù, ó mà lè járàn, ó lè jẹ́ sányán. Oríṣiríṣi aṣọ ló wà lẹ́yìn ẹ̀tù, èyí túmọ̀ sí pé oríṣiríṣi ipò ló wà. Ká má máa ṣe ohun ọwọ́ mi ò tó máa fi gọ̀gọ̀ fà á láti lọ máa yọwọ́ sí ní tí ò kàn wá. Ẹ jẹ́ ká rọra ṣe. Lásán kọ́ là á dẹ́tù o, ó lẹ́ni orí rẹ̀ bẹ́tù mu o. Fìlà tó bá bórí oníkálukú mu, ó ní kó oníkálukú ó ṣe o. Ẹ jẹ́ á béèrè lọ́wọ́ ẹlẹ́dàá, kí ni tá a fẹ́ ṣe gan? Ohun tó bá tọ́ sóníkálukú ó mà ní kó oníkálukú ó ṣe. Ọ̀nà tí a ṣẹ̀dá bá là fóníkálukú ní kíkọ́ wá ó tọ̀ o. Ká má bàa ṣìnà, ẹ má jẹ́ ká ṣe àfarawé torí ó lẹ́ni orí rẹ̀ bẹ́tù mu. Bẹ́tù ò bá bórí rẹ̀ mu, àrán lè borí rẹ̀ mu o, sányán lè bá mu, àlárì lè bá mu. Oríṣiríṣi fìlà ọlọ́lá ló wà o. Ṣe ni kó yan tiẹ̀, bẹ̀ Elédùà kó yàn fún ọ. Ronú láròjinlẹ̀ kó wo ohun tó fẹ́ jẹ́ gan, má ṣàfarawé o. Kò ní jù báyìí lọ lórí Òye Yorùbá lónìí. Ó di ìgbà kan náà, a ó tún máa ríra. A ní ṣe ohun rere láṣetì, ire báyìí la ó máa rí.